Samuel nihna a lian 5. Israel kumpi in David kikoih. Tua ciangin Israel minamte khempeuh Hebron a David kiangah hong pai-in, "En in, kote pen nangma guh le nangma sa ka hi uh hi. A beisa hunte ah kote tungah Saul kumpi ahih laitakin Israelte kuankhiatpihin a ciahpihpa pen nangmah na hi hi. Topa in nangma kiangah, 'Nang pen keima mi Israelte a cingpa hi-in, Israelte tungah ulian na hi ding hi,' hong ci hi," a ci uh hi. Tua ahih ciangin Israel upate khempeuh Hebron a kumpipa kiangah hong pai uh hi. Kumpipa David in amaute tawh Topa mai Hebron ah thuciamna khat bawl a, amaute in Israelte tungah kumpi in David sathau a nilh uh hi. Gam uk dingin a kipatin David kum 30 pha a, amah in kum 40 sung uk hi. Hebron panin kum 7 le kha 6 sung Judah gam sung uk a, Jerusalem panin kum 33 sung Israelte khempeuh le Judah gam a uk hi. David in Zion la. Tua ciangin kumpipa le a mite tua gama teng Jebus mite a sim dingin Jerusalem ah pai uh a, amaute in David kiangah, "Kote nong zo vet kei ding hi. Mittaw le kheelbaite nangawn in nang hong notkhia zo ding uh hi," a ci uh hi. "Hih lai-ah David hong pai zo peuhmah lo ding hi," ci-in ngaihsun uh hi. Ahi zongin David in kumpipa khua ahi Zion mun muanhuai la hi. Tua ciangin David in tua ni-in, "Jebus mite a vatgawp nuam peuhmah, keimah David in ka muhdah zahin a mudah mi peuhmah, tua khebaite le mittawte a sim dingin tuizawl dungah pai ta hen," a ci hi. Tua ahih ciangin mittawte le khebaite Topa inn sungah lut lo ding hi, kici hi. Tua ciangin mun muanhuai sungah David tengin David khuapi ci-in min a phuak hi. Tua ciangin David in Millo panin biakinn lamah khuapi lam hi. David lian semsem hi. Bang hang hiam cihleh vanglian Pasian Topa in amah ompih hi. Hiram in David a theihna. Tua ciangin Tyre kumpipa Hiram in kamtaite le tamtak singte le David adingin inn khat a lamsak khutsiamte le lei le suang inn lam a siamte zong a puak hi. Tua ciangin David in Israelte tungah kumpi in Topa in amah a kipsak khitna le Israel mite hangin amah kumpi gam a liatsakna a phawktel hi. Jerusalem ah David tate suak. Hebron panin hong tun khit ciangin David in Jerusalem panin zineute le zite la thuah lai a, David tanute le tapate pian thuah lai hi. Jerusalem ah a neih a tate min Shammua, Shobab, Nathan, Solomon, Ibhar, Elishua, Nepheg, Japhia, Elishama, Eliada le Eliphelet ahi hi. David in Philistiate zo. Israelte tungah kumpi in David sathau a kinilh khitna thu Philistiate in a zak uh ciangin David a man dingin Philistiate khempeuh kuanto uh hi. Ahi hangin David in tua thu za-in mun muanhuai ah paisuk hi. Tu-in Philistiate hong pai-in Rephaim kuam sung dim uh hi. Tua ciangin David in Topa thu dongin, "Philistiate do-in ka kuanto ding hiam? Keima khut sungah amaute na hong pia ding hiam?" a ci hi. Topa in David kiangah, "Kuanto in, bang hang hiam cihleh na khut sungah Philistiate kong pia taktak ding hi," a ci hi. Tua ciangin Baal Perazim ah David hong pai-in, David in tua lai-ah amaute a zo hi. Tua ciangin amah in, "Tuikhang in a phutkhap bangin Topa in ka mai-ah ka galte phukham hi," a ci hi. Tua ahih ciangin tua mun pen Baal Perazim ci-in min kiphuak hi. Philistiate in tua lai-ah a milimte uh nusia uh a, David le a mite in tuate a puakhia uh hi. Tua ciangin Philistiate hong kuanto kik lai-in Rephaim kuam sung dim khin uh hi. David in Topa thu a dot ciangin amah in, "Na kuanto kei ding hi. Amaute nung lamah kual pai inla, lungli kungte gal panin amaute hih in. Lungli kungte dawnah lam paina kheging na zak ciangin na thasan in, bang hang hiam cihleh Philistia galkapte a vatgawp dingin na mai-ah Topa pai hi," a ci hi. Tua ciangin Topa in amah a thupiak bangin David in hih a, Geba panin Gezer ciang dong Philistiate a vatgawp hi.